Matou te toe ofo alofa ma faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso o le maimoaga a Samoa, gata i Samoa nei so o se tafa o le kelope maua mai ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV i le isi a tatou semi finals o le tatou faafinauga a tupulaga talavou sailia po ai o le EFKS Samata ma le EFKS Salailua o le a see atu e sailia ma le EFKS Sataua le siamupini o le faafinauga a tupulaga talavou mo lenei tausaga. Se aumai se patipati tele a le aofia, faafeiloai a tatou sui tauva. Faafeiloai foi ma ofo alofa i le laulau a Faamasino, amata mai lou itu tauagavale, faafeiloai atu le susuga i le Faafeagaiga ia Fred Sefo, Faafeagaiga Taulagi a le EFKS Vaitoomuli Palauli, o ia foi o le Taitaifono o le Komiti o Aoga a le EFKS. Se aumai se patipati tele le aofia. So mai le tonu, ia, o lo o alaala mai ai le susuga i le faifeau ia Leefu Pule, ia, o le faatonu po o le alii pule foi lea o le tatou alaata le EFKS TV, se aumai se patipati tele le aofia. Ia, ma le tatou faamasino mulimuli, faafeiloai atu ia, i le tamaitai sui pule o le Kolisi Maualuga a Tuasivi, ia, foi o lo o aoaoina le gagana faa-Peretania ua i ai lona silafia. Tulaga tau faafinauga, faafeiloai atu le tina ia Fono Faavae Tumaai Vaega Anderson. Se aumai se patipati tele a tatou faamasino ua lautogia mo lenei faamoemoe. Faafetai nei a tatou paaga pei ona silasila maimoa mai le atunuu, ia o lo o gapatia e lagolagoina lenei faamoemoe aua tupulaga talavou, ia aemaise o le maimoaga a le atunuu. Faafeiloai atu i sui tauva o lenei afiafi, le itu lagolago lea o lo o sao atu ai le EFKS mai Samata i Tai, se aumai se patipati tele. Ia, ma le itu tetee, ia, lea o lo o alaala atu ai le EFKS mai Salailua. Ia, o tatou autalavou ia, aumai se patipati tele le aofia o le a finau mo lenei afiafi. O le autu o faatulagaina e finau i ai Samata ma Salailua, e faaupuina e faapea, ua tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina ai telefoni feaveai. Ua tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina ai telefoni feaveai. Finau mai Samata, ua tatau ona faatulafono. Finau mai le EFKS mai Salailua, e tetee i le tatou autu. Logo muamua, toe 1 le minute, logo e lua ua maea lou taimi. Manuia le faafinauga, ia lafo atu tatou sui tauva muamua, taitai o le itu lagolago, tamaitai o Vaipalono, ia tulai mai e aumai lau folasaga, faailo lou auvaa mo lenei afiafi. Ua tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina le telefoni feaveai. Faafetai lau susuga i le fofoga o le polokalame mo lou avanoa. A o le i tuu i le tai le sa o lenei autalavou EFKS mai Samata, e ao ona matou muai ofo alofa ma faatalofa atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso, aua le paia ua sao i le malu. Afifio laulau a Faamasino, Samoa ma lau maimoa faafofoga, tainane si ou uso tuofe le autalavou malosi o le Ekalesia mai Salailua. Shalom, talofa, talofa lava. A o le i laloa se finauga, e lelei lava le motu o le pa a ua iloa. O au o Vaipalolo Toleafoa Peneueta, le taitai o le matou vaega. O Pato Taulepoa Fereti le sui lona lua, ma Aki Tuipea Tasele le sui lona tolu. Salailua, na matou malaga mamao mai lava mai Samata i tai ma le 100% o lo matou talitonuga, matou te matua lagolagoina ma finauina le moni ma le faamaoni o le autu. Ua tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina telefoni feaveai. Toe faafofoga lelei Salailua. Ua tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina telefoni feaveai. O lona uiga Salailua, a toe faafaigofie le autu ona faapea lea, ua tatau, onomea ma talafeagai ona fausia se tulafono e aiaia ma faavasega lelei ai tausaga o tupulaga ma fanau iti e faaaogaina telefoni feaveai. E lua ni vaega taua o lo o i le autu ou te fia faamanino, atonu e faigofie ai ona e malamalama Salailua ma puupuu ai la ta mataupu. Muamua, o ai tonu o le a foi le vaitausaga o lo o faasino tonu i ai falagiga o tupulaga talavou. I faamaumauga a le Ofisa o Fuainumera Faamaumauina a Samoa, o lo o taoto i le itulau muamua o faamaumauga ua tuuina atu i Faamasino, o lo o faamatalaina ai o tupulaga talavou ua faataoto mai i le vaitausaga o le 18 agai i le 35 tausaga le matutua, e aofia ai le itupa o alii ma tamaitai. 2. O ai e faasino tonu i ai, a o le a foi le vaitausaga e faasino i ai faalagiga o fanau iti? Afioga i Faamasino, i le itulau e 2 ma le 3 a matou mau faamaumauina, o lo o i ai tusi taiala a nisi o Matagaluega a le Malo e aofia ai le Matagaluega o Faamasinoga faapea le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai. O lo o lilifa le faamatalaina e nei tusi taiala o fanau iti e mai le matua o le 17 tausaga agai lalo. A fesili, pe afua i se a le finau a lenei autalavou e lagolago le autu? Talofa, ua masofa le fa, ua manunu le toa ua ufi, ma ua solo foi le falute ina ua tafea faapulu i vai le matagofie na mamanu ai le soifuaga o tupulaga talavou ma fanau iti e faatilo laumea i ai le lumanai. Aisea? Ua aafia i aafiaga ogaoga ina ua faaaogaina le telefoni feaveai. Ma o aafiaga ia e fia talanoa i ai Samata, e lagolago ai le tatau ona faatulafono le faatulagaina o tausaga o tupulaga ma fanau e faaaoga ai le telefoni. Manatu muamua, aafiaga o le mafaufau e afua i le faaaogaina o le telefoni, mental effect. Fai mai le upu o tā masani ai, se o fanau o mea pueata. Vaaia ma le faanoanoa i nei ona po, ua tuulafoai e matua le telefoni se i faapele ma faafilemu ai fanau iti, ae galo ai aafiaga o le mafaufau ona o ata, musika, ma vaaiga le tatau e matamata ai fanau i luga o telefoni ma aafia ai o latou mafaufau. A silasila i le itulau e 4 o a matou mau, o lo o i ai le ata o se ripoti a le ABC Action News i le aso 28 o Fepuari 2019. O lo o ripotia ai se tasi o taaloga e taua o le Momo Challenge, e masani ona maimoa ai fanau, ae ua tele le aafiaga ogaoga i o latou mafaufau. O nisi o fanau ua le gata ina fefefe ma palaaai, ae o nisi ua faataitai ona o le aafiaga o le mafaufau ona o le matamata i ia ata le tatau. I le itulau e 5 o a matou mau, o lo o i ai se suesuega a Doctor Michelle Droin o lo o taua ai 89% o tupulaga talavou po o teenagers ua aafia i le mai ua taua phantom pocket vibration syndrome. E faafaigofieina e lenei autalavou lona faasamoaina o le mai valea. Fai mai Doctor Michelle, e valea le tama ma le teine talavou pe a le avea le telefoni, ma ua avea foi le misi o se feau tusitusia ma faafitauli ae aafia ai o latou mafaufau. Salailua ou te manatu, o outou foi isi e maua i le mai valea pe a le avea le telefoni. Afai la ae outou tetee i o matou manatu, o lona uiga e a? O le a tuufau le faaaogaina e fanau iti ma tupulaga talavou o le telefoni, ae aafia ai o latou mafaufau. Faafetai. Ia, se i se patipati tele. Lea ua e faafofoga Salamasina, lea ua tomua mai Vaipalolo e lagolago le autu. O le a sou finagalo? Ia, ma faailoa lou auvaa. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, ou te ofo alofa atu ai i le afifio o Faamasino faapea le mamalu ua aofia. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. O lou auvaa lenei, o au o Salamasina Amituanai, tootoo lona lua, Born Tapuai, ma le tootoo lona tolu, Tauvaga Tupai. O le autu ua folasia, ua tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina telefoni feaveai. E matuai teena lava e lenei itu lenei autu. Ona matou faapea atu lea Samata, e le tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina telefoni feaveai. E le o se agatatau lea tulaga. Ae se i taumafai lava e faamanino le vala lea i le autu o lo o faapea mai e tatau ona faatulafonoina. O le tali a Salailua i ai, e le tatau, e le o se telefoni le tali. Muamua, ua fia ni Tulafono a Samoa o i ai o mafai ona taofia mai tagata mai le faia o soligatulafono? O le tali faigofie lava, e leai. O le Tulafono ua na o se taiala, ae le mafai e le Tulafono ona sau e taofi tamaiti mai le fetagofi i telefoni. Ua salamo uma ea e o i Tanumalala ona o nei soligatulafono? Leai. O le a faafefea la ona outou fai mai e faia se Tulafono? E oo lava i Tulafono a le Atua e pei o le aua le gaoi, aua le fasi o le tagata se i tulou, o mafai e Tulafono ona taofia mai tagata mai le faia o nei soligatulafono? O le tali faigofie, e leai. 2. O le olaga lenei tou te soifua ma ou ola ai, i lo matou talitonuga, e muliai le galuega a le Tulafono, ae muamua le galuega a matua. Faataitaiga, e le faapea e ala ona ou le alu e talepe se fale ma gaoi ona o lou fefe i le Tulafono. Leai, e le mafai e le Tulafono ona sau e taofi au mai le faia o ia soligatulafono. Ae ala ona ou le alu e fai, ona o le aoaiga a matua na papalo mai ai lava au a o laitiiti. Ou te talitonu foi, e faapea uma totonu o aiga Samoa, e mulimuli mai Tulafono, ae muamua i luma le aoaiga a matua, o faiaoga, o matua faaleagaga, o pulega a nuu, ae faasilisili ai aoaoga a le Tusi Paia o lo o tapasaola ai so o se tagata soifua. 3. E lelei le telefoni, e tele lava lona aoga i olaga o tagata taitoatasi. E le o le telefoni la le pogai o faafitauli, o oe na le tama ma le teine o lo o faaaogaina le telefoni. O Samoa, e le tutusa uma ona tagata, e le gafatia uma foi e aoga mea e manaomia mo le aoaoina o alo ma fanau, e pei o tusi, textbooks, masini komepiuta, mea e manaomia mo faatinoga tau faasenisi, science experiments. O i la, e taua ai le tatala o telefoni i fanau e fesoasoani malosi a latou mataupu, aua o lo o lasi ma anoanoai tusi faitau, o tusitusiga ua lomia i luga o upega tafailagi e fesoasoani i meaaoga a fanau. Tomumu le isi matua, taugata dictionary, calculator, o diaries e faaaoga e fanau. Aua e te popole, o lo o maua uma i totonu o le telefoni. Manaomia se kalena e tusi ai faamanatu o aso taitasi, o lo o maua uma i totonu o le telefoni. Vave le tautala a le faiaoga, e le ogatasi ma le faalogo a tamaiti. O lo o i ai le masini pueleo i totonu o le telefoni e pue ai se lesona e toe faalogo ai i le fale pe o i ai se vaega o le lesona na misi i lana faalogo. Tele meaaoga po o notes e fia tusi, ae le tofu uma tamaiti ma textbooks. O lo o i ai kamela po o camera i telefoni e pue ai e ave tusi faauma i le fale. Ae afai la ae faatulafonoina, o le a le maua uma e nei tamaiti ma fanau iti avanoa tutusa o le tulaga o le ola aoaoina lelei. O lea la matou te faapea atu ai Samata, e le o se agatatau le faia o se Tulafono e faatulagaina ai le faaaogaina o telefoni feaveai e fanau iti ma tupulaga talavou. Faafetai. Ia se i aumai se patipati tele. Ia see atu sui usufono lona lua Samata, ia saunoa ia mo lau folasaga. Faafetai lau susuga i le fofoga o le polokalame mo lou avanoa. A o le i see lou sa i lenei afiafi, e muamua lava ona ou talifuaitau i le saunoaga a le Taitai o le Itu Tetee. Ua e saunoa i le tele o avanoa ua faigofie ai ona faatino galuega aemaise o manaoga. Salailua, fai mai le mau a se tasi o tamaitai golf i luga i Sweden, o Annika Sorenstam, Afioga i Faamasino, o lo o ia matou mau i le itulau e 6, There are no shortcuts to success. O le faigofie ma le puupuu e pei ona e talanoa mai ai, o lo o i ai le anoano o mau faafitauli. Onosai i ala faa-Keriso, e savali puapuaga ae taunuu i le faaeaina. Manatu e lua, aafiaga o fanau ma tupulaga i sauaga i totonu o aoga ma sauaga i totonu o aoga e mafua mai i luga o upega tafailagi e faaaogaina ai telefoni feaveai, school and cyberbullying. I le itulau e 7 o a matou mau afioga i Faamasino, o lo o i ai se lomiga a le Newsline tusia e Martha Taumata Faavae i le aso 17 o Iuni 2020. O lo o ripotia ai ni faiga saua a nisi o fanau aoga e faasaga i nisi lava o fanau aoga. O ia faiga, e le gata na afua mai feau tusitusia ma tala feaveai i luga o telefoni, ae ua faaaogaina foi e fanau telefoni e tapueina ai ma faasalalau faiga mataga e tauvalea ai matua, aiga, nuu ma le ekalesia i luga o upega tafailagi. O le ala ea lea o lou finau atu e faatulafono le faatulagaina o tausaga o fanau ma tupulaga i le faaaogaina o telefoni. Onosai se i matua lelei ma matua le mafaufau o le tama ma le teine faatoa tago lea i le telefoni. Salailua, ou te le toe tau fai atu. le faatuputupulaia o upu faalumaluma ma faiga taumafaamatala ua soona lafo e tupulaga talavou i luga o upega tafailagi, ua aafia ai manatu ma lagona, ae ua sili ona maumau ai soifua o nisi o tupulaga talavou. A silasila i le itulau e 8 ma le 9 o a matou faamaumauga, Afioga i Faamasino, o lo o i ai Salaumiga na Samoa Observer Tusiaisia Lai Sarafina Sanerivi i le aso 28 o Aokuso 2019. O lo o taua ai le tagi talatala ma le loto mafatia o se tasi o fanau aoga ona o le soifua o si ona tuafafine na maumau ona o sauaga na faatino i luga o upega tafailagi e faaaogaina ai le telefoni feaveai. O le ala lea matou te lagolagoina ai le tatau ona faatulafonoina le faatulagaina o tausaga o tupulaga talavou ma fanau iti i le faaaogaina o telefoni feaveai. Manatu e tolu, aafiaga o le tino, body effect. E i ai le tala e masani ai le faalogo, a manua le vae matua, e logoa le tino atoa. E tolu ni vaega ua ou taumafai e faapupula atu ai le manatu e tolu. Muamua, le lava le malolo ma aafia ai taimi aoga ona o le le lava. Matauina foi sa i ai le taimi na ae mai ai le free night a le Digicel, e pei ona i ai a matou mau i le itulau e 10, o se taimi o le le aoga. Sala i lua tautino atu o outou nisi sa maua i le free night a le Digicel. Ala ae i le taeao matua le lavalava, le aoga i se feau o le aso, e iva i taimi uma, e lagona le vaivai, e faauu e matafaasiasia, mafua i se a? Le lava le taimi e malolo ai. Molimau le tusitala a le Samoa Observer i le itulau e 11 ma le 12 o a matou faamaumauga, fai mai Christina, cell phones can really take you away from the rest of the world into a technological world. Tautino Christina e pau ona maka, ma ua le tulaga lelei ai le ola aotauina. Lua, afaina ai o le ola tuputupu ae o le tamaitiiti. O le telefoni e le o se faaata na fausia ma gaosi e le palagi le mea pue ata o le telefoni. E tatau ma ona mea mo le pueina o ata, ae ua fai ma masani o nisi. Ua tuu e tamaiti e fai ma auala e faafilemu ai ina ua vaai le tamaitiiti i lona ata. Afioga i Faamasino, i le itulau e 13 ma le 14 o a matou faamaumauga, o lo o faamatala ai e Nicole i se tasi o ana tusitusiga le aafiaga o le itu o le tino o le tamaitiiti ona o telefoni feaveai. E le gata o tamaiti, ae faapea foi i tupulaga talavou. O le malosi faaeletise e mafai ai ona fesootai atu i le kanesa. E moni ai tala a le aumatutua, e oo mai lava taimi o na mea, ae mo lenei taimi, aua le faia. 3. Tuinanau o le tino. Faamauina e le Samoa Times le itulau e 15 ma 16 o a matou faamaumauga Afioga i Faamasino, o solitulafono na faatino ae mafua mai i le telefoni. Ua le mafai ona taofi lagona o le faamalosi teine, ona ua masani le vaai ata le tatau i luga o le telefoni. Taumafai loa e faatino ma lona manatu e lauiloa ai, ae emo ifo le ata, o Tanumalala lava le tali. O le a sou taofi salailua? O uiga ia le te manao e faatino e tupulaga talavou, ae a fanau lalovaoa o si o tatou atunuu? Faaamata ai te talia pe afai e tupu i se alo o tatou pulega, pe o ni o tatou aiga. Faafetai. Ia mai se patipati tele. Pa, lea ua e faafofoga ia Pato, e le o se faiga talafeagai. O le a sou finagalo? Faafetai mo lou avanoa. E matua mautu lava lou tetee i le autu e le tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina tupulaga talavou ma fanau iti faaaogaina telefoni. Talofa e sa mataitai, ua outou le silasila muamua i se fofo, ae ua outou tilotilo i le faafitauli ma nofonofo. Tilotilo i le taua ma le sao o le telefoni i le faaaogaina e tupulaga ma fanau i lenei vaitau ma le agai i luma o le poto salalau i le faatekonolosi. Silasila la outou i mafuaaga nei e ala ai ona matou tamau pea na matou tetee i le fai o se Tulafono e taofi ai le faaaogaina o telefoni. Mea muamua, o se mea faigaluega ua faaaogaina mo aso uma. O lea ua tatou soifua ma ola i le soifuaga e ola i le faaaogaina o le tekonolosi faaonaponei ma le poto ua agai i luma. Ua avea telefoni feaveai o se auupega ma se mea faigaluega e aoga ma fesoasoani ia i tatou i lo tatou ola i aso uma. E le gata i fesootaiga, aemaise ona polokalame ua uma ona mamanu faatoaga e i latou e popoto na fausia nei telefoni. E pei la o le faaaogaina o le taimi ma le aso, iloa ai le tala o le tau, o mea pueata, lafoina ai o tusi ma feau tusitusia i ona tulaga aloaia e faaaogaina ai le imeli, ola ai le leitio ma le pese, TV ma nisi o ala faasalalau e faigofie ai ona tatou malamalama i mea o lo o tutupu i so o se tafa o le lalolagi. Fai ai foi ma faatau tau i le initaneti, faigofie mo i tatou e le lava le taimi e feoai ai, po o le order online. Ia ma le tele o polokalame ua mafai ona faafaigofie ai a tatou fuafuaga mo aso taitasi. Malamalama ai le toatele o tupulaga talavou ma fanau iti, aua o lea ua ola ai e suiga ia i lenei vaitau. Vaega e lua, o le aiatatau. Oi, a toe fai le Tulafono, a o fea le aiatatau na outou pepese mai ai e faataua le aiatatau a le fanau? Lona uiga la a toe fai le Tulafono e taofia ai le faaaogaina e fanau o le telefoni, lona uiga ua taotaomia lo latou leo, taotaomia lo latou tula, lo latou iloa e ulufafo atu ai i le lalolagi e silasila i mea o lo o tutupu ma mea matagofie o lo o i ai, explore the world. O le avea foi o se avega mamafa mo nai fanau ma tupulaga ua leva ona latou faaaogaina le telefoni, aua o le a toe motusia ai le mafutaga ma nai o latou aiga o lo o aumau i fafo. Na o le tilotilo atu lava i ai i Sonitei la e i fafo, iloa, pei lava o la e feiloai. O le a motusia foi mafutaga ma latou uo ma paaga. Ia, le gata foi i lea o le taotaomia e le faaleoina o latou manatu, aemaise o latou lagona e faataua ai le latou aiatatau, e pei ona tatou pepese ai foi e fai se Tulafono e faataua le aiatatau a fanau. Vaega e 3, Poloaiga mo Faalavelave Faafuasei, State of Emergency. E le o toe na ma le laina le vaitau o faamai matautia na poia ai si o tatou atunuu i nai masina ma nai tausaga ua tuanai atu. Sa fesoasoani tele ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina e faasoa mai a latou faasalalauga, aemaise o puipuiga o togafitiga mo e ua aafia. Fai ai foi faasalalauga mo nai fanau i tulaga o aoaoga e faaauau ai pea le va o le faiaoga ma le tamaitiiti, faaauau ai lesona e faaaoga ai le initaneti po o le online classes, ia aemaise ai foi le felafoai o latou galuega faatino, assignments. Sa avea foi o le faaaogaina o le telefoni ma auala e faasoa mai ai le faafeagaiga, taimi na tapunia ia fai sa ma vavau, taofia lotu. Oka se faigofie o le telefoni, silasila mai le aulotu i le latou fale, vaavaai mai fanau, e a, faigofie, tele le sau. A fai la le Tulafono lea, lona uiga ua toe taofia lea vaega taua. E le uma ai faamai, e toe tutupu foi nisi vaega faapea. Vaega e 4, o aoaoga e ala i le vaai. O nisi o fanau ma tupulaga e tuai le aoaoina o latou mafaufau e ala i le faalogo ma matau, po o slow learner, e se i vagana ua vaavaai i aoaoga e faatino ai ni ata vaaia, visual learner. Lona uiga, o le faaaogaina o le telefoni e tilotilo ma matau ma maua mai se aoaoga mo lea tamaitiiti, vave ai le mafaufau. O nisi o fanau, 1 ma le 2 tausaga, ua avea foi ma se fesoasoani mo matua, seiloga e tuu le telefoni filemu, ae o la e aoaoina ai le mafaufau o le tamaitiiti. Le gata foi i lea, e fesoasoani mo i latou e fesootai ai i taimi o faafitauli. A alu le tamaitiiti i le aoga tupu le faafitauli, fesootai mai i ona matua, tau mai le mea la e tupu, oso le mai, tele le fesoasoani. O matou manatu na ua folasia atu e faamautuina ai pea lo matou tetee e faia se Tulafono e taofia ai le faaaogaina e fanau pe faatulaga ni tausaga o fanau iti ma tupulaga e faaaogaina le telefoni, aua aua ne i o tatou vaavaai i ona itu faafitauli, ae tilotilo i le taua ma le sao o le telefoni e faaaogaina e tupulaga ma fanau. Ia, faafetai mo lou avanoa. Ia, se i aumai se patipati tele. Aki, ia, aumaia sou finagalo i le tatou autu, lea ua e faafofoga i le saunoaga a Pam. Faafetai i le Taitai mo le avanoa. Afioga i Faamasino, o lea ua saunoa mai le sui usufono lona lua Salailua i le faigofie ona faatino ai o galuega ma aoaoga i lenei vaitau. Ua itiiti ea so ta iloa na foai mai e le Atua ua aapa ai le malosi faatekonolosi? E le i faigofie le tau faaofi mai o telefoni feaveai i lagona o taitai o Ekalesia Kerisiano, ona e faigofie ona ofi mai ma mea faasotoma ma aafia ai fanau lalovaoa. Uncle, o oe o se faiaoga, se i tali mai. O faataga ona faaaoga telefoni feaveai i lau aoga? O le mea tonu lava lena lea ou te finau atu ai. Manatu e 4, aafiaga faaleagaga, religious effect. E 3 ni vaega e tatala ai le manatu e 4. Muamua, faaaogaina o telefoni i taimi o tapuaiga. Tasi lea o itu ua lauiloa ai Samoa ma atunuu o le Pasefika i le lalolagi atoa, o le faaaogaina o a latou tapuaiga. E ese mai faiga atunuu e mamao, aua o aso ia, e tofu Tusi Paia uma tamaiti, e oo lava i le aumatutua. O le faamoemoe, ia iloa e le tamaitiiti ona faitau, ae le gata ai lea, ia mulimulitai i le tapenaga a le faifeau. Ae a lenei talutalu fou? Ua na o le kolosi, kolosi, ua faitau mai le telefoni Tusi Paia. Mafua i se a? Leai se tapulaa o tausaga e faaaogaina ai le telefoni feaveai. Fai mai nisi ua faigofie mo le taimi lenei, ae tautino atu, o le ata vaaia lena o lo tatou Atua i mea faafiafia o le ola. Ua sopo le iloa mai le natura o mea na fuafua ai. O le iloa itiiti o le tagata ua taumafai e faaofi Afioga Paia a le Atua i si nei tamai telefoni. Ae o ai oe ma au ua ta fia sili ai? O ai oe ma au ua ta manatu ifo ua sili atu lo ta atamai? 2. ua sua i le telefoni. Tiga ona pese mai le faifeau i lana lauga, ae omiomi lava le telefoni a Simi. Uma ona faitau le Tusi Paia mai le telefoni, matamata loa le YouTube. Uma ona pese o le pese, fai le api o foliga, ae faatuatuanai le faifeau ma lana lauga. 3. Lenei talu fou ua tatou i ai, tele o le mau taga ma siva eseese. A lele ua tele ina faaaogaina siva ma taga mai le TikTok e fai ai siva faaevagelia, ua leai se mamalu e pei ona masani ai. Manatu e 5, aafiaga o le tamaoaiga, wealth effect. E tolu ni vaega e fia faasoa e lagolago ai le autu. Muamua, ua faaalu le aoga le tupe. Tasi lea o faafitauli ua aliae mai lenei vaitau, ona o le taumafai e faamalie le manao ma le tagitagi mai o le telefoni, "You have used 100% of your Prime Jihu." Ua seetia gofie lagona ma manatu, ma ua see ese mai ai le afuaga na avatu e matua le tupe. Lua, leai loa se tupe, gaoi loa. Afioga i Faamasino, a outou silasila i le Ofisa i le itulau 17 i faamaumauga a le Ofisa o Fuainumera, o lo o faatulaga mai le pasene o i latou e le o i ai ni galuega i le 11.9%. Ae a faatusatusa la i le aofaiga o i latou e faaaogaina le telefoni, e tusa ma le 7,796 o i latou e faaaoga le telefoni e aunoa ma ni galuega e pei ona faamauina i faamaumauga i le itulau 18 ma le 19. O le fesili la e tulai mai, o fea lea e sau ai le tamaoaiga lea e faatupe ai nei telefoni? E le o le foliga vaaia lea o le tele o le mau solitulafono o lo o aliae mai i totonu o si o tatou atunuu i fanau ma tupulaga talavou, semeamanu ae, o se tamaitiiti 15 agai i le 18 tausaga ua molia i le gaoi. Se talofa e, ua leaga lava nei aso. Mafua i se a? Telefoni feaveai le afuaga o mea uma. 3. Afaina o le faasoa pe a maua oe e ave le taavale ma faaaoga le telefoni. Amatamea le Malo o Niu Sila i le sala tupe e maua e le tagata e faatino le solitulafono. $400 ua papau le faasoa o le vaiaso. Aua e tautala ma le faaaloalo, ua i ai tagata ua totogi a latou sala e pei ona i ai faamaumauga mai le Samoa Times i le itulau e 22, silasila ane i ai Afioga i Faamasino faamolemole. Ma le manatu e 6, aafiaga o le soifua maloloina, health effect. Afioga i Faamasino, i le itulau e 21 ma le 22 o a matou mau tusitusia, o lo o i ai ia tusitusiga mai le Inno Health Magazine o lo o agai i le ogaoga o aafiaga o le soifua maloloina o fanau ma tupulaga talavou e afua mai i le faaaogaina o le telefoni. O lo o faamatalaina foi e le fomai ia Dr. Faisal Khan e ono maua ai le tumor o le faiai, ono maua ai le kanesa, aafia ai le mafaufau ona o le faaaogaina o telefoni, ma isi lava mau faamai e pei ona tuuina atu i la matou mau tusitusia. Afai la tou te tetee mai Salailua, o lona uiga ua e le alofa i le soifua maloloina o fanau, ae o fanau ma tupulaga talavou o lo o taoto ai le lumanai manuia o Samoa mo a taeao. Soifua. Ia mai se patipati tele le Apia. Ia, se atu tauvaga. Aumaia sou finagalo e tusa o le faasoa a Aki pei ona faafofoga. Ou te faafetai atu mo lou avanoa. Ae ou te faafetai atu ua e taua le tulaga lea i le sui usufono lona lua. Lea ua e taua lau mau mai ia Christina ea po o ai. Ae o le fesili, e faapefea ona e iloa? E faapefea ona e iloa lea tulaga? E maua mai le telefoni. Ia, e ma le sui usufono lona tolu, o lau susuga lava lea e te fiafia e fai le TikTok. Ia, a o le ala foi ona kolosi, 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 ona o la e sue le Tusi Paia. A o le matou manatu lona tolu, e mafai e le telefoni feaveai ona laveai le soifua ma le ola o tagata uma. O le telefoni, o se tekonolosi e tele lona taua i so o se tagata soifua. O le tamaitiiti, tupulaga talavou, matua, faiaoga, leoleo ma so o se tagata lava. Aisea? Leaga e tasi le telefoni ae tele gaoioiga e mafai ona faaaogaina ai. O le faataitaiga, e fesootai ai ma aiga. Matua, a alu lou alo i le aoga, e mafai ona aoga le telefoni e fai ma faafesootai ai lou alo pe a mai lona aso, po ua tuua, po ua ai. Pe tau atu ai foi i fanau, e te tuai atu e piki ma le popole o nai fanau. Ae a fanau pe afai ua i ai se faafitauli o tupu, e pei o faalavelave tutupu faafuasei, mala faalenatura, ma nisi tulaga e ono manaomia ai se laveai. E fesoasoani le telefoni i lou popole pe a e le vaai atu i si ou alo. Samata, o e iloa e mafai foi ona fesoasoani le telefoni e sue pe track le nofoaga o lo o i ai lou alo po ua le iloa pe te fiu foi e sue. I totonu o so o se telefoni feaveai, aemaise lava telefoni ua masani ai le toatele o tatou, ua taua o smartphones po o telefoni, po o telefoni atamamai. E i ai le vaega o le telefoni e mafai ona tau mai ia te oe, lea e fai mai luga o le telefoni, o le location po o le nofoaga o lo o e i ai. A le iloa se tamaitiiti po o se tupulaga talavou, e mafai ona sue e ala i le faaaogaina o masini faatekonolosi po o computer e sue pe track ai. A lea ua i ai kamupani a le Sky Eye e mafai ona faia lea tulaga. E mafai foi ona fai e so o se tasi ua lava tomai i masini uma nei, ia ma le telefoni foi. E le tau tulia foi se i le iloa sou alo, o e masalosalo po o alu sao si au tama i le aoga, po o la e tifaga po o le maketi. Faaaoga nei loa lea ituaiga tomai e sue po o fea la e agai i ai le aoga a si ou alo. A e fia iloaina foi se nofoaga e te, e a foi, e te faimalaga i ai, lena ua i ai le Google Map po o le GPS o le Global Positional System i luga o le telefoni e sefe ai oe ma le tuufesilisili solo i tagata po o fea le fale o ai, po o fea le a, le a, ia ma mea faapena. O le vaitau lenei, ua ala eseese le sau o le fili ma le tiapolo. Ua tatou molimauina le tele o tupulaga ma tinā ua sauaina e a foi e tamā ma isi. Ua tatou faalogologo foi i le tele o taavale lavevea i luga o auala, fusuaga ma fale ua faaleaogaina e le malaia po o le afi. Ona tatou fesili lea, ua tatou iloa ma silafia a mu se fale, lavea se taavale, tupu feveseaiga ma ni faaoogalima, ona tatou faapea ane lea, o nei faafitauli uma, tatou te manaomia se fesoasoani vave. Ona ou faapea atu lea, e tatau ona tatou vili i le vaega o le tali mo faalavelave tutupu faafuasei i le 911. Ona fesili lea, e vili lea? E vili i le telefoni. Ae faapefea la pe afai ua faasa faatulafono ona tagofia e fanau iti ma tupulaga talavou telefoni feaveai, ae ua na o le pau lea o le, ae ua na o le pau lea o le tagata e maua ai le, e maua ai le fesoasoani. Ua le sili ea lea ma lou tuu atu o lena tagata e oti? Pe le faamanatu mai ea ia i tatou le Evagelia a Mataia lona mataupu e 12, sa amata faitau le amataga seia oo mai le 8. Lea e tupu le feitagai i le va o le aufaisaio i a latou Tulafono ma le ausoo ina ua latou soli Tulafono o le Sapati. Lea sa fesitofitofe ai le aufaisaio ia Iesu, e taga ea i Tulafono ona faamalolo mai i le Aso Sa? Fetalai Iesu ia le lana tali, Afai e i ai se isi o outou e pau sana mamoe i le lua i le aso Sapati, e le laveaiina ea ia te ia i le Sapati? O lea la, ua faatagaina i Tulafono le faia o galuega lelei i Sapati. Samata, Samata. Tali mai nei e lau fesili lea. E sili ea le Tulafono nai lo le soifua o le tagata o le palealii lea o le fofoaga? Tailo i sau tali pe afai o lo o e finau sese mai pea e fai se Tulafono. O le a faamuamua la le taimi lenei ae faapefea a taeao? O le a faamuamua la le faia o Tulafono ae faapefea le taimi e manaomia ai e i tatou le fesoasoani? Samata, vaai ne i e naunau i lau Tulafono ae maumau ai se ola. O le olaga lenei ua tekonolosi lava mea uma. Ae lelei la ona aoao le tamaitiiti ina ia iloa faaaoga tatau le telefoni. E le o le telefoni e afua ai le leaga, o le sese o lau faamuamua, o lau filifiliga e te lelei ai, o lau filifiliga foi ou te leaga ai. Soifua ma ia manuia. Ia se i aumai se patipati tele. Vaipalolo o lea ua e faafofoga mai ia Salamasina e tau ia Tauvaga. Ia, o le a sou finagalo ma aotele mai outou manatu. Faafetai. Ia, lea ua taua e le sui usufono lona lua a Salaia 2 fai mai o le aiatatau. Ia, ae ou te manatua lava le komeni foi po o le comment a le tama faifeau lea e Famasino, lea sa fai agai, pei lava o le tou autalavou foi. O le aiatatau, e leai se aiatatau o se mea e tau o se tamaitiiti po o se tupulaga talavou. Ia, lea foi ua e taua le mea aoga. E i ai le upu faapapalagi e taua o le plagiarize, po o le kopi sao mai luga o le Google po o tatou mea aoga, lea e tele ina maua ai faiaoga. ia fanau aoga i totonu o potu aoga, kopi sao mai luga o mea aoga ae leai se faaaoga o le mafaufau. Ma atili ai lava ona atamai telefoni pei ona outou taua le smartphone, telefoni atamamai. Ia lea foi ua taua fai mai e track, ae o le mafuaaga o le track, ona o le telefoni. O fea e maua mai e le tamaitiiti le mea lea e ala ai ona mafua ona alu, vili mai lana uo sau i fea, sau i fea, lea, avatu le telefoni lea, o le telefoni le mafuaaga e ala ai ona alu ese le tamaitiiti mai le mea e tatau ona alu ai. Ia, faafetai mo le avanoa le fofoga o le polokalame. Salailua, o le mea e fia faasao, e le o faapea mai le manatu autu e taofi, ae o le faamamafa le manatu autu, ua tatau ona faatulafonoina. E au ai foi se taofi o Samata, ona o vala na e pei ona folasia atu. Ua e silafia Samoa o le telefoni o se mea aoga tele, ae o se auupega matautia pe a le faautauta lona faaaogaina. E le o faapea atu e taofi pe faasa, ae o se tulafono e faatonutonu ai fanau. Le toeaina o Eli ma lana fanau o Ofeni ma Fineaso, fanau na tuufau, leai se tulafono na faatonutonu ai le galuega faaositaulaga. Talofa, maimau le soifua o fanau, ua le mafai foi ona faaauau le gafa. Famasino ma Samoa faafofoga mai, e finau atu Samata ona o le alofa i fanau. O upu a le potu, pe o le a le tele o a tatou upu ma le atamai ae a leai se alofa, o le sume e palo faatigataliga. Paga lea e fagatua le tutusa le fesagaiga nei, finau atu i le alofa ae le popole ai Salailua. O outou o faiaoga, ua outou vaivai ea e faasoa mea lelei e saga matimati ai fanau, ina ia maua ni fanau atamamai ma maloloina i le tino, mafaufau ma le agaga, ona latou iloa lea o le leaga o aafiaga o le telefoni. Samoa ma lau maimoa faafofoga i lenei afiafi, o le a seu le vaa o Magilau e taoto ma le matou taofi, ua manino auofala ma malama faatafa o ata o taulelei lau fita faafofoga, se vaivaiga o lenei autalavou. O le itu o lea e popoe ai Samata, aua ne i naumati ao o mauga, lepa i ua po o vaiao, ina ne i o ta naunau i le lauamanu, ae galo sio ai le faamulio atu. Ina ne i e seetia i le malu o le tai taeao, ia o ta mao i ogasami e manino luga, ae galo ia oe e vivili lalo. O lena e i ina le tofa ma le moe, o lea ua tasi le faafitiga o aleaga, o lea foi ua autasi Salailua, ua tatau ona faatulafono tausaga o tupulaga ma fanau iti e faaaoga ai le telefoni feaveai. O le sao lena o Samata Taitai aua le faafinauga o lenei afiafi. Manuia susuga i Faamasino. Faamagalo foi se tala ma se tu ua le tusa ma lau silasila. Manuia le fofoga o le polokalame. Maua so matou manuia ma Salailua aua Samoa ma lona lumanai a taeao. Faafetai. Ia, se i aumai se patipati. Lea ua taualuga mai le taumafaiga a Samata, Sala Masina, ua e faafofoga i le aotelega a Vaipalolo. Ia aumai sou finagalo ma aotele mai la outou taumafaiga. Faafetai lava i lau susuga mo lou avanoa. Samata, e le o le mea ea lena na ou faapea atu ai i le amataga, e le o le telefoni le mafuaaga. Vaivai le aoaiga a matua. Oe na le tama ma le teine e faaaogaina le telefoni. E faamautuina pea lo matou tetee i le autu. E le tatau ona faatulafonoina tausaga faatulagaina o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina telefoni feaveai. A lea ua outou silafia ma o matou iloa le tele o le sao taua o telefoni ia i tatou e pei o tulaga i aoaoga, o faalavelave tutupu faafuasei, aemaise o tulaga tau fesootaiga. O lea ua tatou i ai i le fanae mai o suiga fou ma le tele o auala faatekonolosi. O lo o outou soifua foi ma ou ola i se soifuaga o lo o laalaa i luma, e malie ai saunoaga a nisi, ua Samoa laalaa. O fea a toe fai i ai ia Tulafono? Ua laulauvivilu tupulaga talavou ma fanau iti i le faaaogaina o telefoni feaveai. Talofa e! Ua tautuaupega le faia o se Tulafono. Ua tuai. Sa tatau ona fuafua ae le i ofi mai totonu le telefoni. E oo lava i sui usufono o itumalo, ua tausolomua ia i latou le fai o promotion po o faalauiloa e faatosina atu ai tupulaga talavou ma fanau i telefoni e pei o le faapipiina o WiFi i faleaoga, o fale o faafeagaiga, aemaise o satelite ma pou telefoni ina ia faamanino atili ai le faaaogaina o telefoni i tua i nuu ma afioaga, aemaise o faleaoga. E oo lava i le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu. Ua faatofutofusia uma aoga tulagalua ma kolisi maualuluga i faamanuiaga e pei o tablets e faaaoga e fanau i a latou aoga. A o le tablet, e leai lava sona eseesega ma le telefoni. O lea la e faamautuina ai lava lo matou tetee, sa amata e le o se agatatau ma se itu tatau le faia o se Tulafono e faatulagaina ai tausaga o tupulaga talavou ma fanau iti e faaaogaina telefoni feaveai. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, se i patipati mai le aofia, lea ua taualuga mai le taumafaiga a Salaia 2, faafofoga mai mo le atunuu i finagalo o tupulaga talavou. E tusa o le autu ma le faafinauga. Ae i ai lo matou talitonuga ua taoto atu se fanoga, a o se feau taua aua le faafofogaaga a le atunuu aemaise lava i tupulaga talavou ma fanau iti, ae tainane foi o le pitolaau a matua. Faaosofia moegaluaga, se feau taua aua le toe matimatiina o le soifua o tupulaga talavou ma fanau o lo o faatilo laumea i ai le lumanai. See atu le laulau a Faamasino, aumaia so outou finagalo, ia po o ai lava o Salaia 2 ma Samata o le a sao atu e feiloai ma Sataua i le sailiga siamupini. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Polokalame. Faafetai foi i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu i Samoa nei ma atunuu mamao. Faafetai muamua i Auelua, malo faafetai mo tapenaga. Faafetai foi mo le faatinoina o le faafinauga i lenei taeao. Sili ona faafetai ona o lea lava o lo o matauina o lo o outou logosaia se tuualalo a le Laulau a Faamasino. Vagana ai, ia, o lena lava e tau maua mai le mea lea o le tau toai. E le tatau ona toe alu tau toai se taavale, o le laasaga lea tatou te i ai o le semi final. E na o taavale foi ia e saoasaoa lava i taimi uma. E le... Ia ae a tupu loa le mea lea, ia o lo o atagia pea le le lava o lou masaniga ma lau manuscript. E i ai nai mea ia na taua ai au e se tasi o sui usufono, e sao, sa ou avatua le faataitaiga lena, ae mafua ona o le molimau a se tasi o Faamasino o le Faamasinoga, ona o le faitauga lea, faitauga lava lea e faitau ai tatou i le mea lava lea o le aiatatau a le tamaitiiti, o le pule a le tamaitiiti. E leai e le o le pule le faa-Samoaina sao o le upu. E ma e le o le upu sao foi lena e faaaoga. O le tiute o le tamaitiiti. Leaga e i ai foi le right a le tama ma le tina. O le faauigaina o lena mea, o le tiute ma le matafaioi tauave a le matua. Ia manino lelei itu ia e lua. Ia, so o se taimi la e faaaogaina ai le upu lea right, ia, e manaia le upu lena lea na aumai e le Faamasino, ona ia te au foi, ou te talia gofie. E i ai le tatou matafaioi mo fanau, e i ai foi le matafaioi a fanau i le va feagai ma matua. O le a le matafaioi a le fanau muamua? Faalogo ma usitai. Ia, e faapena, ona faasolosolo ai lava lea. E oo lava ina matua ua tele lava matafaioi a le tamaitiiti i le va feagai ma matua ma isi tagata. Ia, o faiaoga foi ma faifeau. Ia, ma le faaaloalo, faafetai. E fausia le agaga faafetai o le susuga i le faafeagaiga i tapenaga a tatou auelua. Faafetai tele mo tapenaga, faafetai mo sailiga. Faafetai o lea ua tauau mai nai kopi ia mo matou. E i ai si faafitauli e i ai le kopi lea i i leaga e manaia le manino o le tau mai o le itulau ma le numera la e i ai, ae na o le 3 lava itulau la e i ai fuainumera i i. E uma loa le 12, 20, 21, uma loa fuainumeraga o pepa. Ae taua nai vala na aua tou te taua mai, ia matou sue lava maua lelei. Ae faafetai tele o lea ua tapena mai nai vaega ia, tautuana le taimi. E i ai nai sui ia na ova le taimi. O nai maka na eseese ai, o nai maka na e toe faaletonu ai, ona o le le tausia o le taimi. Tausi le taimi o le faafinauga. Lau vaai i le ulutala e pei e tau faafaitogafiti le ulutala, a o le sailiga lea o le tuufaatasiga o mafaufauga ma le auala e aumai ai le finauga. Aua a fua i ai o la e fai mai e faatulagaina tupulaga talavou ma fanau iti. Manaia le faamaninoga lea na aumai. Talavou o le 18 i le 35, fanau iti, 17 i le laitiiti. Ia manatua e i ai le tatou vaega foi lele o le autalavou laiti. E faapefea la e ofi ai le vaega lena o tausaga? Aua a tuu i le faapalagi, o le child, teenagers, adult, youth. O lona uiga o le vaevaega faapalagi, o le 5 i le 13 tausaga, o le tamaitiiti lena. 13 i le 18 tausaga, o le teenagers lena. Luga atu loa, ia o le autalavou lena. Ae manaia pe ana manino foi le faataatiaga lena, ia atonu foi e fesoasoani ai i manatu ma faafinauga. A o nai vaega na e pei ona taua. O le vaega foi lele o le faaaogaina o tatou o sailiga mai Matagaluega ma sources e pei ona taua. E i ai foi le vaega o faafinauga i le aumaiga o le sources e aloaia lona taliaina. Aumai le source la e aloaia lona taliaina. O le uiga o lau tala, ona e i ai vaega ia na taua, e le fetaui vaega na ma le tatou atunuu o Samoa. E i ai nai vaega ia na taua i le faaaogaina o le telefoni. O le mea mautinoa, e i ai mea e le ola i inei, ae lea na taua i le tatou faafinauga. O le uiga la o lau tala, o le mea e fetaui ma le mea e talafeagai mo le faafinauga ma manatu. O le manaia nai mataupu ia na laulauina, tolaulau. Matua ou fausia le tele o mataupu na tolaulau e vaega uma e lua. Faafetai tele lava mo le tapenaga i lenei aso. Ae i ai le isi tamaloa na alu i fafo, na alu i atunuu e mamao, ae sau ma lana laptop, lana laptop laitiiti lava. Sau loa alu i Apia i le isi kamupani e taumafai e polokalame le laptop ia mafai ona faaaoga. Ia ae alu atu i o ae fai ai le tala a le tamaloa o le kamupani lea, pei lava ua poto tele atu lau laptop i lo oe. Nai vaega foi lele o le sailiga, o le tatou telefoni, o lena e fai lau tala e faatogafiti le Tulafono, le ulutala, ona o le faaaogaina o le telefoni, a o le tele o le finau, o mea la i totonu o le telefoni. Faaaogaina o le app, faaaogaina o le polokalame, o le faaaogaina i lea mea. Pei na e tau fai togafiti ai le ulutala. A o le saoga lava ia o le ulutala, o le faaaogaina o le telefoni e tupulaga talavou ma fanau laiti. Ia tautuana, ne i te i ua poto atu le telefoni i lo tatou. Faafetai mo lou avanoa, faafetai tapenaga, faafetai tapenaga a autalavou ma le aufaigaluega ma i latou uma o lo o fesoasoani. E manatu ua mafatotoga ma oa le faasoaga o lenei afiafi. Autalavou o le a see atu, ia alo i tou faiva, manuia le alo atu i le suega siamupini. Faafetai i le autalavou o le a gata ai i i le taumafaiga. Aua le gata ai i i, faaauau suesuega, ia faafesoasoani le agaga o le Atua, ia faalautele le silafia, ia mafai ona puepue mai i le tatou polokalame. Faafetai mo lou avanoa. Malo le faasoa. Faafetai foi le itu e lua mo le faafinauaiga foi i lenei afiafi. O le tele o manatu ma ou lagona sa tusitusia, lea ua faaleoina atu e le susuga lea ma te felatai, ae tainane foi se finagalo o le tama faifeau. Na pau lava nai vala ia e avatu ai pea sou lagona. A lelei le taitai, malolosi lana itu. Faatoa malolosi mai nei lava taitai o vaega e lua i le faalogo atu i le malolosi mai o lana vaega. Moni lava lau faamatalaga lea e fai atu. Manatua, tu loa le tagata e lauga, e iloa lava i le tu mai a le tagata, le tagata e toa, le tagata la e tautala, e mafai ona faaleo. A i lau matau, ua sili atu ona malolosi i le amataga ae le i oo mai i le aotelega ia vaega o luaau nai a oulua ia, nai lo oulua ia e taitai. Ia, o le isi lava mea lea ou te faamanatu pea, o le faaleoga o upu. Ai, aiatatau. O le a lau aiatatau? Faaleoga o upu. Tatou Samoa e tatau lava ona iloa lelei le faaleoga o upu. Manaia le faaiuga a le isi sui tauva i le fesili, question for effect. O le fesili lea na faaiu ai lava le tautalaga a le isi, o le effect, Ia tupu la i le lagona o le au faafofoga ma matou ia e tilotilo atu, se tali o lau la e sosolo lelei ai lou finagalo. O mea ia sa ou fia talanoa ai ma le faiga o taga, ae aua foi ne i soona faitaga ai pea, pei o le a tauau o le a fai se siva a le isi i le faiga o taga, e manino lava le faiga o le taga, o le mea e faamamafa, ia ona faaauau ai lea o le saunoaga. O foliga vaaia o mea uma lava na sa matou tuualalo mai ai i le amataga, lea ua tele lava ina faaaoga. Faafetai le saunia lelei o toniga, ia ae le gata ai lea, ia o le faaaogaina o sa matou tuualalo. O ai foi le autalavou o le a faaauau, ia, e le mua uma ni vaa, a ia aoga foi le faasoa a le isi ou uso a autalavou, faufau ai manatu ma lagona mo le laasaga mulimuli. O ai foi o le a le faaauau, ia lea ua saunoa ia itupa o Aiga Sa Levi, ia faamanuia le Atua ma ia tupu pea manatu i le fia tauva, tupu lagona lelei, faaauau ai pea le agai i autalavou. Ia, ma le mea mulimuli, se i tau fesootai le mau o le Tusi Paia ma le autu. Aua le soona aumaia se mau vala mamao ma le autu. Na e silafia e oe le uiga o le tala lea e fai atu. Faafetai tele Samoa, ia faafetai le tapenaga i latou o e sa amatalia lenei polokalame, ia manuia le Atua i toe taimi o totoe, faafetai. Se i se patipati tele le aofia. Faafetai tele le laulau a Faamasino i galuega fita aua lenei faamoemoe le faigofie aemaise o le tapenaga e pei ona faafofoga, ia e le faigofie la outou pitolaau. Faafetai. Faafetai mo fautuaga foi e matimati ai le sa o le autalavou o le a sea atu i le sailiga siamupini. Toe faaleo le agaga faafetai tele a o le i tolaulauina a tatou iuga. Faafetai i le nofo a faafeagaiga, susuga i Aao Fesoasoani ma outou faletua, ia nofo a too o lau autalavou na lua, ia ae sili le faafetai i autalavou nei, ia pei ona finauina le tatou autu. O mea ua lelei, ia fai lena ma oso taua aemaise o le faafofoga mai a Samoa i so o se tafa o maua mai ai lenei polokalame. O le taunuuga o le tatou semi final lona lua, autalavou le Itu Lagolago EFKS Sa Mataitai, togi na latou maua 416, 416. O le Itu Tetee Autalavou le EFKS i Salailua togi na latou maua 403, 403. Ia, lea ua tulai mai EFKS Sa Mataitai, lea o le a see atu sailia ma le EFKS i Sataua, po o ai o i laua o le a sola ma le siamupini o le faafinauga a tupulaga talavou o lenei tausaga 2023. Autalavou e tasi ma le Pulega a Asau ma le autalavou e tasi mai le Pulega a Salega. O le tatou sailiga siamupini lena, faafilauga a tupulaga talavou o lenei tausaga 2023. Faafetai tele, faafetai autalavou i lo outou sao taua, faafetai Salailua mai lava i le amataga e oo mai i le aso, tele le feau ua outou momoli aua Samoa. Faafetai le maimoaga a le atunuu, faafetai le laulau a Faamasino Sili, faafetai nai a tatou paaga maimoa ma silasila mai i ai le tatou atunuu, lagolagoina lenei faamoemoe. Tatou toe feiloai i le sailiga siamupini po o ai o le a sola ma le siamupini o lenei tausaga. Manuteleina lenei afiafi, tofa soifua.